aho Mushaki witashyikira mu Kataraka ashangira abashobozi abarimo abari kuguza inyama amaro ga buri kika hamwe n'ibindi nibakora nka burijo. Akataraka ngashanga muri seri ya Kayojo Sel Ruharo Central Division Bushenyi Shaka District kandi karisa abantu bingi ababona umuringo burizo bari rwa mukaga. Akataraka nkarwa mu mushoro guri kwingana miliyoni 2.7 nkaga kabagarame erizo batwakora no tuze kikangabwo cyo kusya konka abo kujya no muzinyago ko Roma kabagarame bakajosya bakubusesere twataho muhimbo twayore sasoro twakora twataho buzu twakora itiko basahona ayiture mirwe twatahe ndundu bari ikizukibireho entenda karungi zatoshye zobuzo njone kabizo go uko tumeshonga ziba igendererwa cyabo konkeri izobo rwa mukaga twagezeho kushagarika bitwashagarika twateka itundubare twakora abakazi abarukoro mu Kataraka abo Mushaki witu agambireho nabo borekereye okushemererwa ahabo kureba ngo bagumize mu nokora kwabo shemererwa bwagize bwanyu bakasitaba bitumwa barokwisha konka kare twakora inyama ziruho amarwa garo ninjani mu ndeba okundo ni insavinga kare tinyine shonga nkabutoso kutubentukora numureba nakibonka kwise noboro nenyama yona twakorera kimwe n'umwe no kutwariza hamwe. Abashobozi abo mu Kataraka bayoreka utashemererwa kandi bajumurira binazi abokiza katare kabo konko mwinaza rukutosya we akore cyena byingi rango neza kumutuzumura pira ibintu byo kuza kumukora nuko bakore cyena byingi amanyangu akanakatereka abantu kandi nawo n'umuntu wena yatakuganyurwa mukonko mwana wona izakuganyurwa kandi umwana we yataganyurwa mu morana izakuganyurwa mu ansaba abantu aberugura mutiyambe ako abana bitu numwe bintu biha school fees wena urone nezorone zakoma urce yamanu wa Kataraka asimira abashobozi abafire yo kureba ngo Katare kagumza mu nkakora abashobozi bagenzi banje n'abasima ahabo kureba mu mwakora kubisa hama kaganya Akatare kitu kahire tubire ntumanya ngo tuza gukora konka twagezaho nk'abantu twapanga twakora mbwene ba customer bitu tubagambera ngo mwije mutagire abo kuba Katare kariyo nkakora nkaburisha kandi nshabaga mente na nabantu abahango mutuyambeho mbase kutwatereraho mutwirukangerere abo buju witwa bwahire agagasha ko Livia Nansasira mu Rushenyi aba Sky TV ya Genshonga amakuzi rekaza mukuru mu ndeba TV